مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا، وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. اربع دانهٔ سبل ختم الرسل، مولای کل، جسم غبار ره کو بخشا، فرود وادی سینا. نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہوئی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki li finn swazir nou parmi plizier bann insan, li finn donn nou sa tawfik la, sa lokazion la, pou reyni dan so darbar, dan masjid apre Salatul Isha. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou bann ibadat dan so barga, par wasila Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, e par maksad ki nou pe selebre sa program la, Urs de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, par fuyuz barakat de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, elwagn tou bann difikilte, fer koboul nou dwa, fer nou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, fer diferans ant halal e haram, e fer diferans ant vre e fo. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir nou pou met nou prezans dan masjid pou selebre Urs so wali ki nou apel Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh. Dan Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, Allah subhanahu wa ta'ala finn koz apropo bann wali, kot Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون." Ki fer atansion, bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali, ki ariv zot, "ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون." Zot pena sagrin e ni zot ena, kouma nou dir, zot ena lafreyer. Alor, bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali, zot pena lasagrin e zot pena lafreyer, ki bann oulama kiram dir, sa lafreyer de kabr, sa lafreyer pou dan kabr, zot pena sa. Kifer? Parski dan dounia mem, zot finn tret zot leker dan enn kalite fason, vedir, apart Allah subhanahu wa ta'ala, zot konn zis Allah subhanahu wa ta'ala, zot fer zot leker vinn dan enn tel kalite fason ki Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kouma finn explik nou, finn ansegn nou sa. Alor, nou mousalman, nou swiv Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, oubien nou dir, nou konn Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh depi nou lanfans. Vedir, depi nou lanfans mem, nou bann granparan finn montre nou ki selebre Urs de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, kifer? Parski ena fuyuz de baraka ladan. Nou sers wasila atraver bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali. Nou sers baraka avek bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali. Alor, nou bann granparan, zot finn edik nou sa, e bann la osi, zot finn gagn sa ledikasion la atraver Quran e atraver hadis mubaraka. E letan nou get hadis mubaraka, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب." Selwi ki fer rankinn, ki gard rankinn avek bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali, alor Allah subhanahu wa ta'ala li deklar lager kont sa bann personn la. Mintnan, kestion leve, kisannla li enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali? Sa kestion ki inportan. Kisannla ki enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali? Nou pa pou kapav pran ninport kisannla, nou donn li sa tit ki Allah subhanahu wa ta'ala so wali, non. Nou pa pou kapav pran ninport kisannla, nou pou donn li enn tit parey kouma enn wali ena, non. Nou pa pou kapav pran enn personn ordiner, ninport kisannla, nou pou donn li enn valer ki enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali ena, non. Kouma nou pou rekonet enn wali? Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, e ena enn lot gran wali ki apel Kabir Ar-Rifai radiyallahu ta'ala anh. Sheikh Kabir Ar-Rifai radiyallahu ta'ala anh, sa osi se enn gran wali. Alor Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, e Sheikh Kabir Ar-Rifai radiyallahu ta'ala anhu, zot finn ariv dan enn ot nivo. Zot finn ariv dan enn ot nivo, dan ki fason? Sitan zot finn fer zot Rab plezir, sitan zot finn fer ibadat bann nawafil, zot finn apros pre avek Allah subhanahu wa ta'ala, nou nafs kontrol nou, me bannla ki kontrol zot nafs. Vedir nou parfwa, sa lanvi ki nou ena dan nou la, sa nafs ki nou ena dan nou la, li tant nou fer tel betiz. Me bannla, pa nafs ki donn zot lord, me zot ki donn nafs lord. Inn ariv dan sa ot nivo la. Alor, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, nou finn tande apropo li, e inshallah nou pou aprann so bann konsey. E Sheikh Kabir Ar-Rifai radiyallahu ta'ala anhu, sa mo panse ki nou pa'nn finn tro konn apropo li. Sheikh Kabir Ar-Rifai radiyallahu ta'ala anhu, se enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali ki dan prezans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti fer anons ki, o bann sahaba kiram, dan tel gharana, dan tel zenerasion, pou ena enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali ki pou apel Sheikh Kabir Ar-Rifai radiyallahu ta'ala anhu. Alor, Sheikh Kabir Ar-Rifai radiyallahu ta'ala anhu so mamou finn reve ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn vinn dan so rev. Li dir ki, o mamou de Sheikh Kabir Ar-Rifai radiyallahu ta'ala anhu, pou ena enn zanfan ki pou pran nesans dan to zenerasion ki pou apel Sheikh Kabir Ar-Rifai, li pou ariv dan enn lot nivo ki nou apel darja risalat. Darja nubuwat inn termine a Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me laport risalat ki nou vinn enn wali, ki Sheikh Kabir Ar-Rifai radiyallahu ta'ala anhu finn ariv dan enn ot nivo ladan. Sheikh Kabir Ar-Rifai radiyallahu ta'ala anhu, toulezour li dir ki li fer so rouh al vizit kabr Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li fer so rouh anbras kabr mubarak Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Enn zour, li demann dwa, li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, donn mwa sa invitasion la, invit mwa pou al fer ziyarat roza Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fas a fas avek mo prop lizie." Alor, Sheikh Kabir Ar-Rifai radiyallahu ta'ala anhu inn gagn sa oportinite la pou al fer Hajjul Bayt. Letan li ariv devan roza Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor Sheikh Kabir Ar-Rifai radiyallahu ta'ala anhu li bes so regar, li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, toulezour mo ti pe avoy mo rouh pou fer ziyarat ou kabr, me ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, azordi mo'nn vinn an personn pou fer ziyarat ou kabr." Sitan li finn kontan, sitan li finn gagn enn eksitasion ki li finn tom parter. Vedir li finn tonbe atraver sa kontantman ki li finn gagne dan so leker la. Li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki toulezour mo rouh vinn fer ziyarat ou kabr, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, azordi mo anvi anbras ou lame mubarak." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fini fer gagn so wafat. Sheikh Kabir Ar-Rifai, boukou apre, inn vinn rann vizit kabr Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sheikh Kabir Ar-Rifai radiyallahu ta'ala anhu dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo anvi anbras ou lame mubarak." Raporte, sa qawl la, li raporte par Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu. Li raporte par plizier bann gran, gran wali ankor. Li dir Sheikh Kabir Ar-Rifai radiyallahu ta'ala anhu, letan finn demann sa a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir lame mubarak finn sorti dan kabr Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e Sheikh Kabir Ar-Rifai radiyallahu ta'ala anhu finn anbras lame mubarak avek so lalev, finn anbras lame mubarak de Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa enn tipe apropo Sheikh Kabir Ar-Rifai radiyallahu ta'ala anhu. Letan nou lir Koran, nou pou gagn Soura Kahf. Allah subhanahu wa ta'ala li explik Sayyidina Mousa alayhi salam e Sayyidina Khizar alayhi salam ladan. Sayyidina Khizr alayhi salam, listwar la, nou deza explike, me an pasan, nou retenir bann pwin, nou pa pou explik li an konple, an detay, me an pasan, ena enn pwin ladan, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O Mousa alayhi salam, lapes enn pwason, frir, netway pwason la, frir li, e gard li avek twa. Sa semin ki to pou marse, to pou al zwenn Sayyidina Khizr alayhi salam, alor pou ariv enn moman kot to pou gagn fin an rout, alor to manz sa pwason la." Alor Mousa alayhi salam, ki linn fer? Linn pran pwason, linn lapes pwason, linn netway pwason, linn tir trip pwason, so trip, linn tir li, linn netway li, linn frir li, linn gard li avek li. E Mousa alayhi salam, li, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O Mousa alayhi salam, dapre twa, kisannla ena pli boukou ilm, pli boukou lintelizans?" Alor, Mousa alayhi salam, linn panse li nabi, li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, mwa." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O Mousa, mo ena enn banda, mo ena enn personn, mo finn kre enn imin, ilm, ledikasion ki li ena, twa to pena." Alor, bann nabi, sa ti interes zot pou aprann ledikasion din. Alor, pou konn sa ilm, pou konn sa ledikasion ki Khizr alayhi salam ena, Mousa alayhi salam inn deside pou al zwenn li. Letan nou koz valer ledikasion, nou dir li fran ki nou, pep morisien, nou pa interese nou. Me par kont, ena enn lexanp devan nou azordi. Sa frer ki finn asiz akote mwa la, ni li konn franse, ni li konn angle enn tipe, enn tipe, e so langaz Gana. Alor li, sa personn la, li enn SDF. Li pena lakaz, parfwa li kapav ena manze, parfwa li pena. Enn zour li vini, li dir mwa, "O imam, mo anvi aprann Koran." Mo dir, "To lib, to vini pou namaz Asar, mo donn twa leson, to aprann ziska Maghrib, e apre Maghrib, to resit to leson." Alhamdulillah, inn gagn 3 semenn ou 4 semenn, li mank de soura pou terminn enn sipara par ker. Li mank de soura pou terminn enn sipara konplet par ker. E li, linn pas par boukou etap, linn vinn ziska la. Nou, nou gagn fasilite devan nou laport, nou, nou pa pe profite avek sa. Be Mousa alayhi salam, li, bann nabi, letan li konn enn ledikasion, li bizin al serse, mem plizier kilomet ena pou marse, bann la pou al marse zot. Alor Mousa alayhi salam, Allah dir li, be lapes enn pwason, netway pwason la, tir so trip, frir pwason la, to gard li avek twa, an vwayaz, letan to pou gagn fin, to manz li. Alor, Mousa alayhi salam dir, "O Allah, be ou'nn dir mwa netway pwason la, frir li, gard li avek mwa, mo pou manze, wi, mo dakor. Be kot mo pou zwenn sa personn ki ledikasion ki li, li ena, mwa mo pena?" Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn donn li enn ladres exak. Li dir, "O Mousa, sa pwason ki to'nn frir, to'nn tir so trip, to'nn frir pou manze la, kot sa pwason la pou reviv, laba mem ki to pou zwenn sa personn la." Alor Mousa alayhi salam, li kontign so larout. Inn ariv enn moman, zot fatige, zot apiy kot enn ros, zot finn gagn enn ti somey. Apre, letan zot somey finn kase, zot rekontign zot semin. Inn ariv enn moman kot Mousa alayhi salam, li ti pran so kamarad avek li ki ti apel Mousa bin Noun, radiyallahu ta'ala anhu. Li dir, "O Mousa bin Noun, nou'nn marse, nou'nn fatige, nou'nn repoze. Alor, nou'nn repran larout, me mintnan nou pe gagn fin. Be sa pwason ki nou ti lapes, nou ti lapes, nou ti netwaye, nou ti frir, be retir li, nou pou manze la." So kamarad Mousa alayhi salam, so kamarad Yousa bin Noun dir ki, "O Mousa alayhi salam, Seytan finn fer mwa oubliye sa, ki kot nou ti pe repoze, laba mem, sa pwason la finn dir sabaha." Vedir sa pwason la inn naze dan lamer. Mousa alayhi salam dir Mousa bin Noun, "Sa plas la mem ki mo ti pe rode, parski laba ena enn Allah subhanahu wa ta'ala, so banda, ledikasion ki li, li ena, mwa mo pena." Alor, letan zot retourne, zot swiv zot bann pa, zot retourne, zot vinn kot sa ros kot zot ti pe repoze la, zot finn trouv enn personn pe fer wouzou avek delo lamer. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala ti donn li enn indikasion ki kot sa pwason la pou reviv, laba mem ki to pou zwenn sa personn la. Alor, li fini rekonet ki sa personn ki Allah ti pe dir la, li la. Alor, li prezant kot Khizr alayhis salam. Li fer salam a Khizr alayhis salam, Khizr alayhis salam reponn li so repons. Alor, li dir, Mousa alayhis salam dir, "O Khizr alayhis salam, mo anvi viv avek twa." Mousa alayhis salam, li kone kifer li pe anvi viv, kifer, pou li konn sa ledikasion ki sa personn la ena, li, li pena. Li dir, "O Khizr alayhis salam, mo anvi viv avek twa." Alor, Khizr alayhis salam dir ki, "O Mousa alayhis salam, twa to nabi, to pa pou kapav viv avek mwa." Finalman, diskite, diskite, finn ariv, inn tom dan enn konklizion ki Khizr alayhis salam dir, "O Mousa alayhis salam, to pa pou kapav viv avek mwa, me to pe persiste, mo aksepte. Me a enn kondision. Tou kiksoz ki mo fer, to pa poz mwa kestion. Tou bann kiksoz ki mo fer, to pa poz mwa kestion." Alor, Khizr alayhis salam, li trouv enn zenn, li koup so likou. Li trouv Mousa alayhis salam e Khizr alayhis salam e so kamarad Yusa bin Noun inn al dan enn landrwa. Bann personn ni pe donn zot manze, ni pe donn zot bwar, ni pe akeyir zot, nanye. Hazrat Khizr alayhis salam inn trouv enn baraz ki pre pou tonbe, li'nn grenn li, li'nn remont li. Alor letan Khizr alayhis salam li touy sa zenn la, Mousa alayhis salam dir, "Be ki to'nn fer? To pe fer zoulm, to pe fer dominer. Enn zenn to touy li." Hazrat Khizr alayhis salam dir li, "O Mousa, mo ti dir twa to pa pou kapav viv avek mwa. Mo'nn dir twa, to pa pou kapav viv avek mwa e to'nn aksepte, mo'nn aksepte, e mo ti dir twa enn kondision, to pa pe respekte to kondision." Li dir, "Mo, ninport ki kiksoz mo fer, alor to pa bizin poz mwa kestion." Alor Mousa alayhis salam res trankil. Inn al dan enn landrwa, okenn abitan laba pa pe akeyir bann la. Alor, Khizr alayhis salam inn trouv enn baraz pre pou tonbe, li'nn grenn li, zot inn donn koudme, zot inn remont baraz la. Mousa alayhis salam dir, "O Khizr alayhis salam, be ki ariv twa? Ki'nn ariv twa? Nou'nn vinn dan enn landrwa, ni bann la pe akeyir nou, ni bann la pe donn nou kiksoz pou bwar, ni bann la pe donn nou kiksoz pou manze, to trouv enn baraz pre pou tonbe, to grenn li, to remont li koumsa mem kado." Khizr alayhis salam dir, "O Mousa alayhis salam, mo'nn dir twa ki to pa pou kapav viv avek mwa." Alor, Khizr alayhis salam amenn Mousa alayhis salam e so kamarad lor por. Inn ariv lor por, ki Khizr alayhis salam, li trouv enn zoli bato. Khizr alayhis salam, li'nn fer enn trou dan sa bato la. Mousa alayhis salam dir, "O Khizr alayhis salam, be ki to pe fer? To trouv enn zoli bato, to met enn defo ladan." Khizr alayhis salam dir, "O Mousa alayhis salam, mo'nn dir twa ki to pa pou kapav viv avek mwa. Azordi, mo dir twa sa trwa repons la, e twa to get mo semin, mwa mo get mo semin." Li dir li, "Mo'nn touy sa zenn la, sa ti zanfan la kifer, parski letan sa zanfan la, li pou vinn gran, li pou fer zoulm avek so mama, papa. Li pou fer dominer avek so mama, papa. Alor, avan ki li fer dominer avek so mama, papa, mo'nn fer li katal." Li dir, "Deziem, mo'nn trouv sa baraz la, nou'nn al dan sa landrwa la, personn pa'nn akeyir nou, mo'nn trouv sa baraz la, li'nn pre pou tonbe, mo'nn grenn li, mo'nn reranz li prop, kifer, parski ena bann yatim, zot hak anba sa baraz la, si baraz la nou les li koumsa mem, alor bann dimoun ki voras, gourman, zot pou kokin hak sa bann yatim la, bann yatim pa pou gagn zot hak, kouma pou ariv ler Allah pou donn zot sa nide la, pou al pran zot hak anba sa baraz la." Li dir, "Trwaziem, mo'nn met enn defo dan sa bato la kifer, parski tou zoli bato ki pas lor por, letan lerwa, li trouv sa bato la, li sezi bato la. Alor, propriyeter bato la, li enn personn ki pov. Alor, li gagn so lavi avek sa zoli bato la. Pou sa, mo'nn finn met enn defo dan sa bato la, letan lerwa pou get sa, li pa pou sezi sa bato la, li pa pou aret riz sa pov la." Alor, sa trwa kiksoz ki Mousa alayhis salam ti poz kestion. Aster sa pwason ki ti grate, inn tir so trip, inn netway li, inn frir li, sa pwason la inn reviv. Kouma sa? Letan nou pe dir, Isa alayhis salam pe dir, "Koum bi iznillah", leve par lord Allah, nou dir mourda pe leve, dimoun ki mor pe leve. Nou dir, wi, sa li nabi li, li profet li. Me Khizr alayhis salam, Ena finn dir li Nabi, ena finn dir li wali, me laplipar finn dir ki li wali. Alor li dir, be ki pwason inn fini tir so trip, fini netwaye, fini frir, be kouma inn reviv? Tou bann oulama karam dir, avek delo ki Khizar alayhi salam inn gagn nisbat pou fer wazou. Vedir enn delo ki enn wali inn fer wazou, sa delo la ena otan lefe mem ki enn pwason ou netway li, ou tir so trip, ou frir li, sa pwason la reviv par barakat sa delo ki inn tous avek enn wali so lame. Mintnan, panse, Sheikh Kabir Ar-Rifai li, letan li'nn anbras lame moubarak Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li konbien fez li'nn gagne? Enn personn ki'nn fer mousafa avek Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li konbien fouyouz li'nn gagne? Enn personn ki'nn res dan sohbat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li konbien fouyouz e baraka li'nn gagne? Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so bann bienneme, ki nou dir bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali, parey kouma Sheikh Kabir Ar-Rifai, parey kouma Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, mem kouma Bishr Al-Hafi radiyallahu ta'ala anhu. Nou ti rakont Bishr Al-Hafi radiyallahu ta'ala anhu, Hafi vedir enn personn ki pa met savat. Bishr, so nom, Al-Hafi vedir enn personn ki pa met savat, li mars pie ni. Alor, Bishr Al-Hafi, li ti enn soular, zis li'nn ramas enn bout papie ki'nn ekrir nom Allah, li'nn souy li, li'nn parfim li, li'nn met li dan enn oter, alor li'nn gagn enn gran darja ki li'nn vinn enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali. Pa zis wali, me li'nn vinn muhaddis. La, li konn lao 100 000, 200 000, 300 000, 400 000, 500 000 hadis par ker, avek so lasenn, avek so asma'ur rijal. Li'nn vinn enn faqih ki konn Koran alalet avek tou so bann sekre. E muhaddis, li deza muhaddis, li deza faqih, alor li tir lalwa dan Koran, atraver ed hadis, atraver ed ayat Koran, li tir lalwa depi ladan. Sa Bishr Al-Hafi radiyallahu ta'ala anhu. Alor Bishr Al-Hafi radiyallahu ta'ala anhu, li dir, بحسبك أن قوما موتى تكين القلوب بذكري، وأما قوما أحياء تكسو القلوب بذكري. Li dir, ena enn group, ena enn jamaat, ena enn kominote, inn fini mor, vedir inn fini gagn zot wafat. E pa'nn gagn zot wafat, inn gagn 2 zour, 3 zour, inn gagn boukou tan. Bannla finn gagn zot wafat. E mem ki zot fini gagn zot wafat, zis ou mazinn bannla, ou gagn enn nouvo lavi dan ou iman. Zis ou fer zot zikr, zis ou pans zot, ou gagn enn nouvo lavi dan ou iman. Alor, nou bizin kalkile ki sa bann personn, letan nou mazinn zot, nou leker, nou iman vinn solid. Ki sa bann kalite personn ki letan nou mazinn bannla, nou gagn enn nouvo lavi dan nou iman, nou iman vinn pli solid ankor. Bishr Al-Hafi radiyallahu ta'ala dir, letan ou mazinn bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali, ou iman vinn solid. Letan ou fer zikr bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali, ou gagn enn nouvo lavi dan ou iman. Me samem Bishr Al-Hafi li dir, me ena enn group dimoun ki ou pe viv avek li. Li dan ou frekantasion. Ou gramatin tanto ou pe koze avek li. Me zis ou get so figir, ou leker vinn nwar. Zis ou koz avek li, ou leker vinn nwar. Sa ki kalite bann dimoun sa? Sa si nou pou explike la. Alor, Bishr Al-Hafi radiyallahu ta'ala anhu finn koz de kategori dimoun. Enn dimoun inn fini gagn so lamor, inn gagn boukou tan, ou'nn mazinn bannla, ou iman vinn solid. Ena enn deziem kalite, ou res dan so frekantasion, li avek ou, pe koz avek li, zis ou get li, ou leker vinn nwar. Sa ki kalite dimoun sa? Alor, Bishr Al-Hafi radiyallahu ta'ala anhu, nou prouv li par enn hadis Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam poz enn kestion avek bann sahaba kiram. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "ألا أنبئكم بقلالكم؟" O bann sahaba kiram, eski mo pa'nn finn inform zot, mo pa'nn finn donn zot enn bon nouvel, kisannla pli meyer, kisannla pli meyer parmi tou bann dimoun? Alor bann sahaba kiram, zot dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah avek so Rasoul kone. Nabi Karim Muhammadun Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, o bann sahaba kiram, ki enn dimoun ki letan ou get li, ou mazinn Allah subhanahu wa ta'ala. Sa nour ki reflekte dan so vizaz la, samem fer ou pans Allah subhanahu wa ta'ala. Parol ki li koze, sa parol la fer ou mazinn Allah subhanahu wa ta'ala. Konsey ki li donn ou, sa konsey la fer ou mazinn Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou ti koz de kategori dimoun. Enn, inn gagn so wafat, inn gagn boukou tan, zis ou mazinn li, ou gagn enn nouvo lavi dan ou iman, ou iman vinn pli solid. Parey kouma Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Parey kouma Sheikh Kabir Al-Rifai radiyallahu ta'ala anhu. Parey kouma Bishr Al-Hafi radiyallahu ta'ala anhu. Parey kouma plizier bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali ankor, zis ou fer so zikr, ou swiv zot konsey, ou lir zot bann nasihat, ou gagn enn nouvo lavi dan ou iman. Me bannla, zot lalang, e nou, nou lalang, eski li parey? Wi, li parey. Lalang ki nou ena parey, model ki nou ena, bannla osi ena parey. Me lefe ki ena dan bannla zot lalang e lefe ki ena dan nou lalang, sa li pa parey. Lefe, lalang la, model la, li parey li. Me lefe ki ena dan bannla zot lalang e lefe ki ena dan nou, nou lalang, sannla li pa parey. Alor, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, rekonet enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali, nou rekonet ki sa personn la, an premie, li bizin mousalman. Deziem, li bizin ena iman. Vedir, enn, li bizin mousalman, deziem, li bizin ena iman. Ou pou dir mwa, be zis dan sa de kategori la mem, li fini vinn wali? Mo pou dir li wi. Kifer? Enn, premie kondision, ou bizin aksepte Allah, pa bizin asosie nanye avek Allah, e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so Rasoul, ou amenn iman lor bann malaika, lor bann koutoub, lor bann liv, lor zour de Yawmul Qiyama, avek bann profet. E iman aster, iman pa vedir ou gard enn long labarb, vedir ou ena iman. Iman pa vedir ki ou met enn zoli bone, vedir ou ena iman. Iman pa vedir ki ou met enn zoli djouba, vedir iman. Mem ena azordi pe met long djouba, long labarb, zoli bone, pe fer kouma dir marabou. Ou kone ki apel marabou? Vedir li kokin ou kas, sanse li pou geri ou la. Li pe pran ou kas, sanse li pou geri ou la. E sa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti presize, li ti dir ki, o bann mousalman, pa anbete avek enn dimoun so parol dou. Pa anbete avek enn dimoun so labarb. Pa anbete avek enn dimoun so labiyman. Pa anbete avek enn dimoun, vedir sa fason ki li ena la, pa anbete avek li. Li dir iman, se sa ki ou amenn iman, ou temwagne ki Allah li enn, dan ou leker e dan ou labous osi. Vedir letan ou dir enn kiksoz avek ou leker, ou labous osi pe dir parey. Sa pa vedir ki dan mo leker mo dir enn kiksoz e dan mo labous mo dir enn lot kiksoz. Parey kouma enn proverb dir, "Faites ce que je dis, ne faites pas ce que je fais." Vedir, seki mo dir ou, ou fer, e pa fer kouma mwa. Sa non. Enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali, li ki li fer, "Ya ayyuhallazina amanu, lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun." Enn fwa, papa inn amenn so zanfan kot enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali, ki nou apel Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Papa la inn amenn li, so zanfan, kot Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Li dir, "O Abdul Qadir, toulezour mo zanfan li rod bann kiksoz dou pou manze avek mwa. Alor toulezour mo pena sa kapasite pou aste pou donn li. Ki o Abdul Qadir, dir sa zanfan la aret manz kiksoz dou." Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu dir li, "Be ale, apre enn semenn to vini." Apre enn semenn, li vini. Li dir, "O Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, dir mo zanfan aret manz bann kiksoz dou." Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu dir, "O garson, to papa, li pena sa kapasite la toulezour, li pena sa istitaat, sa kapasite la pou aste bann kiksoz dou pou twa, alor aret manz bann kiksoz dou." Letan papa la tann sa, li dir, "O Abdul Qadir, lot zour la, mo ti kapav dir li sa, kifer ou'nn dir mwa vinn apre enn semenn?" Li dir, "Nou, nou bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali, nou, nou pa dir fer aksion e nou, nou pa fer non." Li dir, "Mwa, si mo ti kontan manz kiksoz dou, mwa, mo'nn arete avan, apre mo'nn dir sa zanfan la arete." E letan nou get Koran, Koran ki pe dir nou, "Ya ayyuhallazina amanu", o bann selwi ki ena iman. "Lima taquluna ma la taf'alun", fer amal, fer aksion ou avan. Apre ou dir ou prosin fer aksion la. "Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun", ki kalite sa parol la pa bon devan Allah ki ou pa pe fer, ou pe dir ou prosin fer li. Alor, bann Allah subhanahu wa ta'ala, zot wali, zot amenn iman dan leker osi, e zot amenn iman dan labous osi, e zot amenn iman dan zot karakter osi. Vedir, dan zot lavi kotidien osi. Alor, enn kalite personn inn gagn so lamor, inn gagn plizier bann ane. Me zis ou'nn mazinn bann la, vedir ou'nn gagn enn nouvo lavi dan ou iman, ki nou dir sa bann kalite personn la, se bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali sa. Me ena enn deziem kalite ki ou pe res dan so frekantasion, ou pe koze, riye avek bann la, ou pe viv avek bann la, zis ou'nn get zot vizaz, ou leker inn nwarsi. Sa ki kalite dimoun sa? E sa, li inportan pou ki nou, pep morisien, nou kone, nou okouran sa bann dimoun la. Parski azordi, sa bann dimoun la pe fer ditor pou din al-Islam. Sa lansegnman ki bann sahaba, bann tabi'in, bann taba'u tabi'in finn depanse, finn sakrifie boukou kiksoz pou nou gagn sa, azordi zot pe detrir sa par zot bann fos, fos konsey ki zot pe done, zis pou gagn anrisir zot. Alor, ki sa bann personn la sa? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, enn wali, lefe ki li ena dan so lalang, enn dimoun ordiner pa pou ena, enn marabou pa pou ena. Enn personn pou li gagn lefe dan so lalang, vedir li bizin konn fer diferans ant halal e haram. Vedir li bizin manz halal, evit haram. Enn personn pou li gagn lefe dan so lalang, li bizin konn fer diferans ant laverite e lafoste. Me ant diferans lafoste e vre, nou pa pe kapav fer diferans e nou fini vinn enn dimoun ki nou pe geri dimoun aster. Enn dimoun ki pena lefe dan so lalang, nou vinn sa kalite dimoun la pou kokin anrisir bann dimoun, vedir anrisir nou atraver bann dimoun. Me Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki dan Jahannam pou ena enn group bann farishta ki pou donn bann la enn kalite azab, ki pou pran bann marto an feray pou eklat zot latet ziska zot latet pou koule, koumadir lalkol, e pou fer zot bwar sa. E ena plizier, plizier bann azab ki sa bann personn la pou gagne, ki fer zot pe detrir lansegnman Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ziska kan ou ti kone ki ou pir fer ou namaz ou? Ziska kan ou ti kone ki mourid pa fer namaz, e zis pir ki fer mourid so namaz? Ziska kan ou ti konn sa ou? Ziska kan ou ti konn sa ki enn dimoun sinp, mem soura Alham li pa pou kapav lir avek tajwid, li pe dir ou, ou kone, ou ena enn gran bouzouk lor ou, ena enn gran mesanste bann la inn fer lor ou. Maazallah, aouzu billah min zalik. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, letan mo'nn donn zot enn ni'mat, enn kado, konn resevwar sa kado la. Letan mo'nn donn zot enn kado, remersie Allah pou sa kado la, e si zot larm finn koule, sa, si zot larm finn koule, zot pou merit lonbraz de Allah so arsh, zour de Yawmul Qiyamah, kot pa pou ena okenn lonbraz ankor. Me nou ki nou pe fer, nou pe kouyonn dimoun. Nou pe kouyonn dimoun, nou pe anbet bann dimoun pou anrisir nou. Me sa, Allah subhanahu wa ta'ala dir, so Rasoul dir, ki pou peye dan dounia mem, dan dounia osi pou peye, dan kabar osi pou peye, e zour de zizman osi pou peye sa. Kifer? Parski Nou pena okenn, par exanp, nou pena okenn bagaz. Nou pa konn mem lir set kalima par ker avek so tradiksion. Nou pa konn mem soura Al-Fatiha ki nou lir dan namaz, li wajib, nou pa mem konn soura Fatiha avek tajwid, set verse, nou pa konn avek tajwid, avek so tradiksion. Nou fini koumans geri dimoun. Nou fini koumans pran, konn tir diab, kouma nou dir. Aret kouyonn dimoun. Inn ariv enn ler kot tou dimoun edike aster. Inn ariv enn ler kot ledikasion din al-Islam partaze gratis aster. Inn ariv enn ler kot mousalman, li bizin reflesi ki Allah finn donn li enn Koran, sa Koran la pe dir, "وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين." Koran li enn shifa, li enn gerizon pou limanite an antie, pa zis pou mousalman. Mem kafir finn lir sa Koran la, finn gagn gerizon. Mem bann kafir inn servi sa Koran la, inn etidie sa Koran la, e finalman, dan zot labous finn sorti kalma لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Me azordi, kafir pe lir lavi Nabi Karim صلى الله عليه وسلم, pe amenn iman. Nou, nou pran nesans dan lakaz mousalman e nou pe anbet bann dimoun. Me si nou fer enn diferans, kisannla pli bon la? Mo dir, san dout bann kafir la, ki fer, li'nn aksepte Islam, tou bann gouna alor inn efase, enn nouvo liv inn ouver pou li, li pe swiv shariat, alor li bon. Me nou mousalman, nou pran nesans dan mousalman. Nou grandi dan nou mousalman. Nou res avek parmi bann mousalman. Me finalman, dan nou lespri, inn gagn malpropte. Me malpropte la, li pa'nn vinn koumsa li. Malpropte la, swa li'nn vinn atraver kiksoz haram, malpropte la inn vinn atraver ou'nn kokin yatim so hak, malpropte la inn vini letan ou'nn anbet dimoun pou anrisir ou, malpropte la inn vini letan ou'nn aret dir, ou'nn koumans dir bann dimoun, pa al dan sa masjid la, pa al dan sa masjid la, pa al dan sa masjid la, pa aprann sa, pa swiv li, pa swiv li, pa swiv li, pa swiv li, sa ou konsekans azordi. Alor, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah صلى الله عليه وسلم, li dir ki ena de kalite bann dimoun. Enn bann kalite bann dimoun, zis ou mazinn bann la. Mem ou pa'nn tous bann la, zis ou mazinn li, ou iman inn vinn solid, inn vinn taza. Me ena enn lot kalite, ou'nn res dan so frekantasion. Ou'nn viv avek li, ou pe koze, riye avek li, ou pe manze, bwar avek li. Me zis ou'nn get so figir, ou res dan so frekantasion, ou leker vinn nwar. Me aster sa personn deziem kategori ki nou'nn explike la, vedir pou li gagn sa malpropte la dan so latet, swa li'nn manz haram, swa li'nn kokin yatim so hak, oubien li'nn anpes bann dimoun pou aprann ledikasion din, oubien li'nn anpes bann dimoun pou al ver masjid, alor sa bann malpropte la, akoz sa, li'nn gagn malpropte dan so latet. Me aster bann dimoun ki pou frekant sa dimoun la, si li si pou kontamine. Bann dimoun ki pou frekant sa dimoun la, li si pou kontamine. Parski Nabi Karim صلى الله عليه وسلم dir, "من تشبه قوما فهو منه." Vedir, group ki ou viv, group ki ou reste lor dounia, avek sa group la mem ki ou leve zour de Yawm al-Qiyama. Me si dan dounia, ou avek bann Allah سبحانه وتعالى so wali, be zour de Yawm al-Qiyama, ou lev avek bann Allah سبحانه وتعالى so wali. Me si ou pe siport bann marabou, ou pe siport bann treter, e finalman, zour de Yawm al-Qiyama, ou pou lev parmi bann la, e lerla zot plas, li pa pou Jannat, li pou lanfer. Parski Nabi Karim صلى الله عليه وسلم dir, lir Soura Baqara. Lir Soura Baqara, ou pou trouve kot Allah سبحانه وتعالى, li explik enn listwar apropo bann yatim, apropo bann orfelin. Ki apel orfelin, li dir ou, kisannla ki merit orfelin, kisannla inn kokin hak bann orfelin e so konsekans, vedir lir Soura Baqara, ou pou gagn tou sa bann ransegnman la. Alor, Sheikh Abdul Qadir Jilani رضي الله تعالى عنه, pa panse ki li'nn vinn dan enn staz koutoub koumsa mem, non. Sheikh Abdul Qadir Jilani رضي الله تعالى عنه, Moman ki li demann so mama permision, li dir, "O mo mama, mo anvi fer khidmat din, mo anvi konn din al-Islam e propaz din." So mama dir li ki, "O beta," ti enn moman difisil pou dir li wi, oubien ti enn moman difisil pou dir li non. Kifer? Parski Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, so papa ti fek gagn so wafat. Si li dir li wi, so mama pou res tousel. E si dir li non, li pou sagrin ki so zanfan pa'nn gagn ledikasion din. Me bann wali, zot aksepte sakrifie tou, me zis pou fer Allah plezir. Parey kouma ou gagn sa lansegnman la dan Meydanul Karbala. Letan Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu aksepte sakrifie ti bebe, me selman pa'nn finn pret serman dan enn lame, enn manter, pa'nn finn pret serman dan enn lame ki nou apel Yazid, ki li'nn fer boukou bann kiksoz ki pa bon. Alor, li'nn aksepte sakrifie so lafami an antie. Alor, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, so mama, li ti enn moman difisil pou dir li wi oubien non. Kifer si li dir li wi, li pou res tousel, e si li dir li non, li pou sagrin ki so zanfan pa'nn al aprann ledikasion din. Me malgre sa, li dir, "O mo garson, mem mo pou res tousel, mo'nn vinn tousel, mo pou al tousel, alor, o mo garson, pa gagn mo traka, me konsey ki mo donn twa, ki, o mo garson, zame to pa koz manti." Atraver sa enn amal ki so mama ti dir li la, get ki estaz inn arive, kot lemonn rekonet Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Akoz enn kiksoz ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu inn dir so mama. Nou explik sink konsey, sink nasihat Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, epi nou termine. Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, premie konsey ki li done, e sa sink konsey la, esey met li dan nou lavi kotidien, esey met li an pratik, esey fer amal ladan, epi inshallah, par barakat urs, par barakat Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, ou pou trouv so lefe, ou pou trouv bann barakat, ou pou trouv bann fuyuz de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Premie nasihat, premie konsey ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu dir, "Hifzul lisan min ghibati." Protez zot lalang kont ghibat. Letan enn lalang ki fer ghibat e enn lalang ki fer tilawatul Quran, li pa mars ansam. Vedir enn personn ki koz, fer ghibat, letan li pou lir soura Fatiha, li pou soufle lor enn dimoun malad, sa dimoun malad la, mil kout si li pou lir, li pa pou gagn so gerizon. Zame li pa pou gagn so gerizon. Mem si sa personn la lir 10 000 fwa si, zame li pa pou gagn so gerizon. Kifer? Parski li pa'nn protez sa lalang la kont ghibat. Alor, ghibat e vre kiksoz, ghibat e tilawat pa mars ansam. Swa lalang la ou fer ghibat, swa lalang la ou fer tilawatul Quran. E si enn lalang fer zis tilawatul Quran, lefe la li pou lot. E si enn lalang fer ghibat, mem ou lir mil kout si soura, pa pou travay nanye. E defo la, li pa vinn lor soura la. Defo la vinn lor ou lalang. Defo la, li vinn lor ou lalang. Alor, protez ou lalang kont ghibat, ou pou trouv so bienfe ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Deziem konsey ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu dir, deziem konsey, pa swet personn so maler. Pa swet personn so maler. Pa vedir, "E, ale, ale, to pou al mor la." Langaz ki nou, nou servi, non. Pa swet personn so maler. Okontrer, donn li dwa. Letan ou pou donn li dwa, letan li'nn reisi dan so travay, li pou demann dwa pou ou. Li dir, "O Allah, ki tel personn avan mo sorti, dir mwa, ale, to pou gagn to rizk azordi, vremem mo'nn gagn mo rizk. O Allah subhanahu wa ta'ala, donn sa personn la so rizk." Vedir, ou'nn fer enn kalite dwa pou enn personn ki dimoun la mem pa okouran ki ou'nn demann dwa pou li. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa dwa la, li pli afzal ki enn dwa ki ou'nn dir, "E, o dimoun, to kone, mo'nn demann tel dwa pou twa." Kouma azordi nou al fer haj, nou fer. Mo'nn al laba, mo'nn demann dwa pou twa. To pa lekor, gete mo ti tir foto tou. Me nou, mousalman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan ou fer enn kiksoz, alor pa dir ki mo'nn fer sa, non, fer li an kasiet, li pli bon, ena pli fuyuz ladan. Vedir, premie, protez ou lalang kont ribat. Deziem, pa swet personn so maler. Trwaziem, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu dir, pa fer boufonnri avek personn, pa bizin met bann nom gate avek personn. Letan ou boufonn enn dimoun, vedir ou pa pe boufonn sa dimoun la la. Ou pe boufonn Allah subhanahu wa ta'ala, parski Allah ki'nn kre li. Mem nou mousalman, nou pa gagn drwa manz pork. Nou pa gagn drwa manz pork. Sof letan pena manze pou sov nou lavi, Islam finn donn enn ijazat, nou kapav, inn donn enn permision, nou kapav manz pork pou sov nou lavi. Me koumsa, nou pa pou kapav manze. Mem sa pork la, Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul dir, mem sa pork la, ou pa gagn drwa dir li ti. Ou pa gagn drwa deteste li. Ou bizin kontan li parey kouma tou zanimo, parski Allah so kreatir sa. Vedir enn kiksoz ki Allah finn kre, ou pa bizin fer boufon avek li. Kouma Allah finn kre, ena so xeyr ladan, ena so bienfe ladan. Alor, pa fer boufonnri avek personn e pa gard bann dimoun zot nom. Vedir, si enn dimoun, par exanp, apel Ehsan, ou pa dir eta Ehsan. Enn dimoun apel, par exanp, Abdur Rahman, pa dir eta Rahman. Sa, parfwa, ou fer koufr. Parski Abdur Rahman, Rahman, se Allah so sifat sa. Enn nom Allah subhanahu wa ta'ala sa. Letan ou pe fer boufonnri avek sa nom la, pa vedir ou pe fer boufonnri avek sa personn la, non. Ou pe fer boufonnri avek Allah so nom. E letan ou fer boufonnri avek Allah so nom, ou pou konn so konsekans. Pa bizin explik ou plis ki sa. Alor, premie, protez ou lalang kont ribat. Deziem, pa swet personn so maler. Trwaziem, pa fer boufonnri avek personn e pa bizin gat personn zot nom. An katriem, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu dir, koz laverite. Mem si sa dimoun la inn vinn demann ou enn servis, ou pa anvi rann li, dir li non, mo pa pou rann li, mo pa pou rann twa, mo pa pou kav. Konbien tan li pou ankoler? 1 an, 2 an, 3 an, 10 an apre. Apre, fini. Me si ou'nn koz manti avek li, dir non, ou kone, laparey la anpann, be mo pa pou kav donn twa. Ou'nn gagn enn kabira gouna la. E letan koz manti, nou, nou panse nou koz manti, vedir travay la inn fini, travay la inn sorti, inn fini. Me sa, li afekte nou pou fer ibadat Allah. Pa gagn lanvi fer ibadat Allah lerla. Letan haram dan lekor, letan manti dan lekor, ou pa gagn lanvi pou fer ibadat Allah. Lerla mem ou trouve kouma fer roukou long, ou trouve. Imam, vit. Imam, vit. Ah, oh, ah, pou tir tou son pou tire la. Kifer? Parski dan lekor la, li pena disan halal, vedir ena haram ladan, e dan sa lekor la, ena manti ladan, sa li pe anpes li pou fer ibadat Allah, parski bann kiksoz ki pa bon, li pa pou kapav vinn avek ibadat Allah. Li diferan sa. Vedir, koz laverite, koz lor hak, e si enn dimoun ena rezon, donn li so rezon, mem ou antor, aksepte ou tor. Parfwa, bann dimoun dir ki kouma mo pou aksepte mo tor devan, par exanp, mo zanfan, mo pou vinn pli tipti ki sa. Non. Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul dir, letan ou'nn aksepte ou tor, mem avek enn ti zanfan, Allah donn xeyr ladan. Allah fer ou fitir vinn pli parfe, pli pir ankor. Alor, koz laverite, koz lor hak. E sinkiem konsey ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, li dir, ki qalu salatu ala waqtiha, fer namaz dan ler. Vedir, dan ler ki li'nn rod dir ou, vedir, par exanp, namaz Fajar, ou pa fer li 11 er. Ou pa fer li 10 er. Ou fer li avan ler Fajar termine. Namaz Zohar, ou pa fer li apre Maghrib. Ou fer li avan ler Zohar termine. Asar, ou pa fer li ler Isha. Ou fer li avan ler Asar termine. Maghrib osi parey, ou fer li avan so ler termine. Isha osi, ou ena letan ziska Fajar, ou pa fer li apre Fajar, ou fer li avan Fajar, vedir dan ler Isha. Vedir fer namaz dan ler, ou trouv barakat ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, fuyuz barakat de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, e tou seki nou gagn lokazion aprann, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou tawfik pou met sa an pratik, li gid nou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Si azordi ou trouv tigit dimoun dan masjid, se ni mwa mo fot, ni prezidan so fot, ni zot zot fot. Fot se pou sa bann dimoun ki pa'nn vini la, parski Allah ki pa'nn anvi zot vini. Par exanp, mwa, mo ena enn lakaz. Seki mo anvi, mo invite. Demin, mo invit Bay Asam. Demin, mo invit Bay Alim. Demin, mo invit Bay Sidik. Demin, mo invit sa frer la. Seki mo anvi, mo invite. Me si mo pa anvi invit kikenn, eski li pou kapav vinn kot mwa? Par exanp, mo pa'nn invit Bay Alim, eski li pou kapav vinn kot mwa? Zame non. Be Allah so lakaz, li ouver pou tou dimoun li. Me Allah swazir so bann dimoun, fer li vinn dan so lakaz. Me si ozordi ou'nn vinn dan Allah subhanahu wa ta'ala so lakaz, ou'nn vinn asiste pou selebre so wali, so urs, alor kone ki Allah subhanahu wa ta'ala mem, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer enn ihsan anver nou, pou ki nou bann pwa, nou bann gouna efase, e sa bann gouna la, inshallah, li transfer, li vinn an form hasana, an form sawab. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Mo remersie tou bann frer e ser ki'nn met zot prezans dan masjid pou fer selebre urs pak Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nou debout e nou fer salat wa salam.